Үтүө күнүнэн Илин сурунаал каналын көрөөччүлэрэ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр суруйааччы, тылбаасчыт уонна публицист Валерий Николаевич Луковцев. Дьулустаан. Валерий Николаевич, эн бэйэн оттон дойдугуттан хаҕалыахха. Баайаҕа диэн биһиги бары билэр, истэр, кэрэһирбит, элбэх саханы аатырдыбыт дьон үөстөрөн үөскээн сылдьар сирдэрэ буолар. Дьэ, Баайаҕаны ахтан ааспаккын ээ, оҕо сааскын. Оттон мин ити Баайаҕа курдук сиргэ Таатта биир баай историялаах төрүттээх уустаах нэһилиэгэр ити оҕо сааһым ааспытынан уонна оттон бу олоххо үлэҕэ үлэбин хаҕалаабыппын өйдөөн киэн туттабын. Тоҕо диэтэххэ биһи Баайаҕабыт былыргыта Байаҕантай улууһун киинэ буола сылдьыбыт сир. Иккис өттүнэн буоллаҕына бу кырыы, ыраах, хуола-ииһэ хаайтарыылаах игин буолан Хайда эрэ саха өбүгэлэрбит үгэһэ өргө диэри ордон чөл хаалбыт сирэ буолар. Ол да иһин оттон бу сахалыы көрүүлээх, сахалыы уус-уран тылы бэйэбит үрдээччи учууталларбыт көмөлөрүнэн уонна үөскээбит эйгэбит оннук буоллаҕа дьон барыта олох үрдээх үчүгэй туох сэһэннээх, кэпсээннээх, ойуулаах, күлүүлээх, үрдээх интэриэһинэй дьон этэ буоллаҕа Ол эйгэтигэр сылдьан киһи итинник төрөөбүт тылын таптыы, онно тоҕус баһылыы үөрэнэр буоллаҕа дии. Оннук айар талааннаах дьон тахсыбыт сирдэр. Уус дьон, мындыр дьон, инньэ гынан ити мин төрөөбүт үөскээбит сирим үрдээх элбэҕи оттон биэрбитэ диэн оннук дьоммор сэргэбэр даҕаны дойдум барахсаҥҥа улахан махталлаахпын. Аны Валерий Николаевич ити Баайаҕа диэн бу сир аата хантан хайдах үөскээбитэ этэ буолла? Эн онно эмиэ бэйэн санааҕын этэн ааспаккын. Оттон ити Урсуун игин туох Багдарыын Хүлбэ туохтара көрүүлэрэ хуруллан бэчээккэ таххан тураллар. Оттон туох Байаҕантай улууһа биир улахан улууһун биир улахан төрүт өбүгэтэ Баайаҕа диэнтэн барбыт диэн буолар. Ол онтон ити олоҕурантан Баайаҕа диэн нэһилиэк аата буолан күн бүгүн диэри ааттана сылдьар. Эн оскуоланы бүтэрэн баран оттон биллэн турар ол да иһин буолуо саха тылын халаатын таллаҕын дии университекка. Оттон ити эппитим курдук биһиэхэ Поликарп Александрович Андросов диэн, Николай Ефремович Дюдюкин диэн, Маргарита Романовна Андросова диэн Егорова билиҥҥинэн сүрдээх үчүгэй саха тылын баһылаабыт, литератураны наһаа үчүгэйдик билэр, бэйэлэрэ уһуйааччылары кытары алтыһар, бииргэ үөрэммит дьоннор үөрэппиттэрэ. Инньэнэн баллаана оҕо эрдэхтэн ити курдук туох төрөөбүт тылга, төрөөбүт литератураҕа интэриэс үөскээбитэ уонна оттон бэйэм аймахтарым өттүттэн ыллахпааҕым бииргэ төрөөбүт быраата Харлампий Харлампьевич эмиэ бу республика оскуолаларын үтүөлээх учуутала этэ. Сааһын тухары ити саха тылын уонна литературатын учууталын үлэлээбитэ. Уонна биһиги күтүөппүт бу Чурапчы биллиилээх фронтовик суруйааччыта Алексей Спиридонович Бродников эмиэ суруйааччы, учуутал буолан итинник идэбин таларбар ити барыта олук уурбут эбит. Кэлин санаатахха. Эн университеттэн кылгас да кэмҥэ буоллар учууталлыы сылдьыбытын, онтон Хотугу сулус сурунаалга үлэҕин саҕалыыгын. Дьэ ити сурунаалга биллэн турар элбэх биһи киэн туттар народнай суруйааччыларбытын, биллиилээх атын да дьоммутун билсибит буолуохтааххын эдэр сылдьаҥҥын кинилэри кытта кэпсээн ордук эн холобура кими ханыаҥ этэй эйиэхэ сабыдыаллаабыт. бэйэтин билиитин, көрүүтүн иҥэрбит дьонтон ити хотугу улууска үлэлиир кэмҥэр? Оттон ити курдук Өлүөхүмэҕэ Дабаан оскуолатыгар биир сыл үлэлээн бараммын нөҥүө сыл күһүнүттэн бу редакция ыҥырыытын Никитин Павел Павлович диэн үтүөкэн киһи өйдүүрүм буолуо. Главный редактор. Главный редактор үлэлээбитэ. Кини бу Иван Егорович Федосеевы кытары сону кытары эми далан этиитинэн миигин ол ыҥыттаран ылбыттара. Дигинэн бөлөхмөттөн ол биир эрэ сыллаатам Москваҕа, ону чуларга икки сыл хайаан да үлэлиэхтээхин диэн. Аны мин иннибинэ быллаана ол иккис нөөрүктээйи оскуолатыттан ким Эдуард Соколов Толосхан эмиэ баран хаалбыт эбит үлэлии сылдьан. Инньэнэн быллааны ыытымаары дьирээлэспиттэрэ. Онно хата Павел Павлович биир атын холбук киһини булан ыыттаран үөрэх министерствотыттан оннук дьикти баҕайытык хотугу улууска кэлэн хаалбытым. Оччолорго дии редакция биллэн турар саха билиилээх суруйааччылара уонча киһи үлэлииллэр этэ. Ол курдук ол Далан буоллун, ол Иван Егорович Федосеев буоллун, ким Семен Рупап, Петр Авакумов, Эс Чимэн, Тумарча үлэлииллэр этэ. Иннинэн биллэн турар наһаа үчүгэй оннук олох бэйэм сөбүлүү таптыыр эйгэбэр түбэһэн хаалбытым. Уоннаттан оччолорго уларыйыы-тэлэрии кэмнэрэ кэлэн эрэр буолан туох да күнүн аайы суруйааччылар диэн араас интэриэһинэй айар дьоннор диэн куруутун кэлэллэр бараллар кэлэн кэпсэтэн сэһэргэһэн бараллар этэ. Инньэнэн наһаа интэриэһинэй үчүгэй эйгэ этэ уонна ол кинилэр онно тылбааска эҥин дьарыктан эдэр киһи үлэлээх-хамнаа тылгын-өскүн имит-хомут диэннэр тылбааска эҥин кытыннаран барбыттара. Инньэ гынан бала ити тылбаас игин эйгэтигэр публицистика эйгэтигэр ол кэмтэн ыла ити кыттыһан барбытым. Манна ыстатыйаларын тахсыбыттара дии. Оттон ааманыйгы маны ровно ити ханаан кэллим. Ааманыйгы өссө бэчээккэ таххыбыт ити манныгы заметка эн оччолорго ты молодежь Якутия хаһыакка үлэлии сылдьан ити оччолорго туохтан Кырыымтан диэн көһөрөн көһөрүү диэнинэн бу тыа сирин улуустарыгар дьону аҕалан үлэлэтэ сылдьыбыттара. Кырыс сирдээх улуустарга диэн быһылааҕа. Инньэ диэн компания тэриллэ сылдьыбыта. Онно ол мин ити Таатта улууһугар бара сылдьаммын Петр Алексеев аттыларга аатырбыт бу Жирков Жирков директордаах Петр Алексеев совхозка сылдьан онно онно үөскээбит санаалартан ити маннайгы ол заметка эн оҥоругунан ити туоха тахантарар дьонтон ыла ол ити бэчээккэ быһыта оротоннук бэчээттэнэр буолан барбытым. Это бастакы тылбааһын ханнык этэй уус-уран литератураҕа буоллаҕа буолуо дии. Оттон онно руубунна мин аҕабын алта сыллаах ол үлэлии киирбитим кэнниттэн бу кэлэр сылыгар туох бу үбүлүйдээх ыл саха эрэ бу нуучча государствота холбос үбүлүйдээх ылынан сибээстээн нуучча суруйааччыларын айымньыларын тылбаастааһын ону биир нүөмэри оҥоруу буолбута. Ол онно мен Николай Шундик уонна Валентин Распутин кэпсээннэриттэн миэхэ бу манна диэк тылбаастаа диэннэр аҕа табаарыстарым дьаһайан кэбистэхтэрэ дии. Минньэнэн онтон ылсаммын ол дии тылбаастыкка тылбаастаан барбытым. Онтон оччотооҕу ити бииргэ үлэлээбит дьоннорбун Эрчимэн буоллун, ол Сэмэн Титович буоллун, Соловьев, Хэмэн Соловьев буоллун корректорым, миигин ол корректорскай, редакторскай үлэҕэ. эрийбит мускуйбут киһим Тумасча, ти бары бука бары үтүөкэн дьоннор этэ. Кинилэр бары оттон олоххо көрүүлэрэ буоллун, ити ол үлэҕэ сыһыаннара буоллун барыта үрдээх элбэҕи биэрбиттэрэ, үбэлэрэ-малара элбэх этэ. Ол хаҕана ол харысхал хаҥа киирэн эмиэ үлэлии сылдьар этэ. Иннинэн биир кэмҥэ ити үлэбитин фунаалга хаалаабыппыт. Биһи эйиэхэ ыалдьыттыы тиийдэхпитинэ эмиэ үчүгэйдик көрсөллөр этэ. Атын кинилэр биһиэхэ олох туох дьон буолла дии ол хаҥа үлэлээн эрэр дьоҥҥо университет кэнниттэн онно олох дьоннор буолла да. Оннук онно олох үчүгэйдик боростуобайтык кэпсэтэллэрин ити наар саныыбыт. Онтон эн дьэ кинигэ кыһатыгар көһөҕүн уонна Татьяна Ивановна Румянцеваны кытта үлэлээтэн дии. Бастаан кини отделыгар да. Оттон Татьяна Ивановна Румянцева үтүөр сылларга кинигэ кыһатыгар туох да үтүө бастаахтык үлэлээбит киһи буолар. Уонна кини аамай үтүөтэ диэн суруйааччылары кытта ыкса сибээстээхтик үлэлиир этэ. Уонна Далан курдук, Быһытарын Хүлбэ курдук эгин дьоннорбутун кини туох да наһаа бу улахан суолталаах үлэни хамнаһы оҥоро сылдьар дьоннор диэн сыаналаан кинилэргэ олох кыах биэрэн усуна эдэр суруйааччыларга эдэр суруйар мээнэ бэчээттэммэт дьоннорго эҥин наһаа болҕомтолоохтук сыһыаннаһар киһи этэ. Кини оҕо уонна уус-уран литературатын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Холобура, ити Баһылай Яковлев муор-туор соҕус сылдьар кэмнэригэр кини ол уочараттаах сааһын көрсө кини көрсө түһэн баран кинигэтэ оҥорон киллэр диэн кэпсэтиспититтэн ол Баһылай барахсан үөрэн-көтөн кинигэ бэлэмнээн киллэрбитин туһунан ити Николай Алексеевич Лугинов хаан ахтыыга киллэрэн ахтан турар. Уоннаттан оччотооҕу ол эдэр суруйааччылары, эдэр айар дьону Андрей Савич Борисов да буоллун, Харысхал, Урсун буоллуннар. Ити кинилэргэ кини Далаҥҥа ити Татьяна Ивановна наһаа туохтук кыһамньылаахтык иннилии сыһаннаһан кинилэр ити сайдаллары үүнэллэригэр улахан олук буолбута. Бэйэтин дьүөгэлэрин Дора Васильевна Егоровна Васильеваны кытары, Раиса Терентьевна Мосованы кытары буоланнар. Оннук ити иллэр орутун махтана саныыллар этэ. Харысхал да буоллун, Николай Алексеевич да буоллун. Оннооҕор мин ити биирдэ Василий Семенович Далан да этиитин өйдүүбүн. Олус кинини ытыктыыллар этэ. Онтон дьэ эн Кини оттон миигин как раз ол уйааччылары кытта наар алтыһа дьэр киһи буолан эмиэ Далаҥҥа сыһыаннаах туох биир кэпсэтиһииттэн мунньахха истэн баран көрөн баран оннук кэтээн көрөр эбит дьонноро бу уол туох тыла-өһө хайдары сыһыаннаах эбит диэн уонна туохха усана бу оччотооҕу мөккүөрдэргэ гына төһөптөөх уолу тутуһар эбит диэн Сопрун Петровичтааҕы кытары Савва Ивановичтааҕы кытта кэпсэтэн кини туохха кинигэ кыһатыгар туох көһөттөрөр. Инньэ мин ол Далан Сопрун Петровичын этиилэринэн Харысхал этиитинэн оҕурдук туохха кинигэ кыһатын үлэһитэ буолан хаалбытым. Дигинэ оччолорго да кинигэ кыһата уустук оҕус быһыы-майгыга үлэлиир этэ. Ол гынан баран кинигэ кыһата үлэтэ биллэн турар өссө элбэх киһини кытта алтыһаҕын, таах интэриэһинэй коллектив даҕаны эмиэ эдэр үлэһиттэр элбэхтэр. Оччолорго холобур Владислав Доллонов даҕаны үлэлии-хамныы сылдьаллар, эбиэдиссэйинэн игин. Инньэ эмиэ үрдээх интэриэһинэй эйгэҕэ киирэн эмиэ алгыаттан үлэлээн-хамнаан барбытым. Эмиэ идеологическай, духовнай хайдыыга оччолортон ыла кинигэ кыһата улахан оруоллаах буоллаҕа. Оннук буоллаҕа дии. Холобур, ол Владислав Доллоновтаах үрдээх саҥалыы көрүүлээх. Демократия тыыныгар итиллибит дьон буоллаа дии. Инньэ баллаана ити Ульяна Винокурова биһи сахалар диэн үлэтин ким генин Башарин бу тугун интеллигенция суругун Кулаковскай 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 интеллигенция суругун Башарин бэлэмнээһининэн киһи тыллаан ити тахан турар. Онно ити эмиэ аһарар буоллаха бу интеллигенция суругу тоҕо биһиги эй бу бэчээккэ таххыбатый диэн ааманнай мунньахтаргын көтөхпүтүөн биһиги буолар этибит. Онно холобура бииргэ үөрэммит кэмҥэ үөрэммит дьон ол Егор Педротап эн мин буоламмыт кэпсэтэммит өссө оччотооҕу обком пропаганда отделынан Алексей Томтосов Алексей Александрович. Онну ол архивтан игин көҥүл көрдөтөн игин кэсэтэн көрбүппүт Киирэ дьыппыт игин. Онно ти кырдьык табаарыспыт Егор Федотов анна эмиэ эһиэхэ бииргэ үлэлээбиккит издательствоҕа. Кинигэкаты үлэлээн оччолорго хаҥа компьютер бу издательство үлэҕэ киирэн эрэр туһаналлар кэмигэр онно кини биир бастакы олоххо киллэрээччинэн буолбута. Кини баһылаабыта дии. Оннук. Сөп. Онтон ити эн была Татьяна Ивановна бу олохтон барбытын кэннэ эн кинини холбуйдаҕын дии хэбиэдиссэй отдел хэбиэдиссэйэ. Оттон Татьяна Ивановна бэйэтэ хара маҥнайгыттан мин бэйэм оннугар хэбиэдиссэйинэн аныам этэ диэн хара маҥнайгыттан оннук условиялаах этэ кытта кэпсэппит этэ. Дьонум мин хаҥардыы киирэн редакторынан үлэлээн истэхпинэ эдэр киһи туох үүн хайын диэн олох күүһүнэн кэриэтэ бэйэтин оннугар эбидиссэ оҥорон кэбиспитэ. Өссө бэйэтэ үлэлии сылдьан. Үлэлии сылдьан. Сөп сөп. Инньэнэн буоллаҕына ордук оттон хайыахпыный эбидиссэйдээн үлээн киирэн бардаҕым дии. Кини то били уопутун игин биэрэн оннук үөрэтэн, үгэс хармаҕа дии. Мин Татьяна Ивановна үрдэ махталлаахпын. Үрдэ үтүөкэн киһи олохтон эрдэ баран хаалбыта. Оннук. Сөп. Онтон ити Ваня Николаевич анна били сайдыы, түмсүү, барҕарыы диэн этэр кэммитигэр суверенитет тоҕуһун сыллар кэлэллэр. Онно эһиги кинигэ кыһата эмиэ атын үрдэлгэ тахсар. Вот онно концепция суруйбуккут дии. Ити эмиэ онуохтан аһыахха эрэ кинигэ кыһатын сайдыытын концепцията диэн этэ дии. Онтон биһиги ити үлэбитин аҕалаабыт кэммит үчүгэйдээх интэриэһинэй кэмнэргэ түбэспит эбит. Туоларта тутуу диэн, онтон аны республикабыт художественнай саҥа таһымҥа таххан бу суверенитет сыллара диэн уонна этэргэ дылы кырдьык саха дьолугар үөскээбит Михаил Ефимович Николаев курдук лидер оччолорго салайааччы буолан олох бары эйгэтигэр сүрдээх күүстээх өрө көтөҕүллэн туран үлэлээһин, урукку бобулла сылдьыбыт элбэх айымньылар, научнай үлэлэр, тахханнар, бу дьон ааттара тиллэн, улуустар ааттара төннөн, ити кэмнэргэ үрдээх үчүгэй кэмҥэ кинигэ кыһатыгар сүрүннүүр редакторынан оччолорго Николай Егорович Винокуров үлэлиир этэ. Онно кини аан маҥнайгы идея көтөҕүүтүнэн хаҕалааһынынан бу национальнай кинигэ кыһата национальнай статустаныахтаах диэн ол иннинэ аҕай национальнай библиотека национальнай диэн статус ылар. Иннинэн баллаана бу кинигэ кыһата эмиэ буолуохтаах диэн художество өттүттэн болҕомто эҥин киинигэр киирэр гына диэн онну көтөҕөн турар. Иннинэн оннуттан оччотооҕу эдэр үлэһиттэр бары үлэлэһэммит бу туохха 1992 сыллаахха кинигэ кыһата туох национальнай да статус ылар. Онтон сахалыы ааттаах буолуохтаах диэн эмиэ Урсун этии киллэриитинэн куонкурус буолбута. Оны үрдэ элбэх этиилэр киирбиттэрэ. Ол онно холобура ити Егор Дмитриевич Андросов курдук Тааттаттан кыраайы үөрэтээччи ытык киһибит кытары туох да. Үрдээх элбэх этиилэри киллэрбиттэрэ. Онно ити кинигэ кыһата диэн бу издательство диэн уурунан арытар буоллахпыт дии. Онно кинигэ кыһата диэн ааттааһын ити Егор Дмитриевич Андросов ити киллэриитэ этэ. Онтон дьэ биһи кадырин кэпсэтиилэртэн хаҕаллан мин Бичик диэн былыргы төрүт уус тылбыт диэн оннук ааттыахха диэн эмиэ этии киллэрэммин дьонно ол хамыыһыйа быһаарыытынан ол Бичик диэн аат ылыныллан дьэ 93 сылтан ыла бу официально киирэн бу Саха Республика Республикатын национальнай Бичик кинигэ кыһата диэн ааттанар буолбута. Кача, Вадим Николаевич, ити ол кынан отучча сыл буолан баран ити ааккытын уларыттыгыт, айар диэн буолла. Ити, ити элбэх киһи ыйытар ээ. Тоҕо айар диэн тигит диэн манна биричиинэтин диэххэ дуу. Ону ити элбэх киһи интириэһиргиир. Онно мин баһаалыста бэйэҥ санааҕын үллэһин эрэ. Оттон усунан кинигэ кыһата туох буоллаа дии араас кэмнэргэ араастаан ааттана сылдьыбыта еггиис иҥин диэби курдук инньэ гынан балата бу ол тоҕуон сылларга усунан хайдары биһиги даҕаны былыргылаах былыр суруктаах бичиктээх омук этибит диэн ааттанарбытыгар бу олоҥхоҕо эҥин ахтыллар сурук-бичик диэн тылларны тирэҕирэммит оттон ити оччолорго итинник ааттанан турабыт. Онтон кэлин бу эмиэ билигин былааны эдэр дьоннорбут этиилэринэн уонна бу билигин кинигэ тахыыта урукку курдук кумааҕынан эрэ буолбатах буоллаа дии. Араас көрүҥүнэн электроннай цифровой көрүҥүнэн эмиэ тахар буолла. Инньэ гынан буоллаҕына туох онно сөп түбэһэр гына ааттанар эмиэ сөп диэн ити эдэрдэрбит тыл көтөҕүүлэринэн бу онон уонна үксүгэр урут наар суруйааччыларбыт айымньыларын биһиги тиэрдээччи буолар буоллахпытына билигин буоллаҕына үгүс тахсар кинигэлэрбитин биһи көһө бэйэтин үлэһиттэрэ бырайыак оҥорон бэйэлэрэ толкуйдаан айан таһаараллар. Буоллаады бу оҕо аналлаах эҥин үлэлэри олоххо-дьаһахха наадалаах кинигэлэри. Иннинэн бу айар диэн аат ордук сөп түбэһэр диэн өйдөбүлүнэн чиэтинник уларытыы буолбута. Билиҥҥи кэм ирдэбилинэн диэ. Билиҥҥи кэм ирдэбилинэн. Манна үлэлиир эйгэҕит кэҥээтэҕэ диэ. Оннук. Кинигэ эрэ таһаарыта буотах. Оннук араас ити сувенирдары эмиэ хайыгыттыы сувениры гине барытынан маннык туох маҕаһыыннарга гин оттон услуга оҥорорбут туох атылыыр эгин туохпут астаттымиэммитигин эмиэ кэҥээтэҕэ дии. Маны теһи билин кинигэлэрэ эмиэ интернет баайтык оҥороот холобура мин той хаамай туох чаҕылхай холобур эдий дора кинигэтин маны үчүгэй баайтык коробката били туох курдук оҥорбуккут итиэттэн били айар эмиэ туох буолла дии. Оннук өттөн дьон билигин ол дизайнердар барыта хаҥаҕа сонуҥҥа уонна тардыһар оннуттан Сахалыы оонньуулары оҥороҕут. Вот оннук сахалыы оонньуулары эҥин араас туох элбэх ассортимент. Онно то биһиги киниги кыһатын халаяччыта этэ Август Васильевич Егоров ити өттүгэр наһаа кини туох олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан иһэр, урутаан иһэр толкуйдаах буолан ити өттүгэр Кинигэ кыһата бу атын национальнай республикаларга кытары уонна туостанан бу Россия бу региональнай издательстволарын кытары тэбис-тэҥҥэ хардылаан иһэргэ кини үрдэ улахан тугу үлэни ыытар. Диэн онто ол ол оннук ити үлэбитигэр хамнаспытыгар ити айар диэн ааппыт ордук барсар диэн онтон оннук биир санааҕа кэлэҥгит Мин санаабар бэркэ быһаардын, дьон даҕаны истээччилэрбит да өйдүөхтэрэ дии саныыбын. Уонна Валерий Николаевич, онтон кырдьык бичик айар элбэхтэ Россия таһымыгар, оннооҕор аан дойдутааҕы кинигэ быыстапкаларыгар, ярмаркаларыгар итиилээхтик кыттаҕыт, куонкурустарга. Холобура, бу Кэнники сылларга ити ханнык чаҕылхай ситиһии баарын ахтан ааһыахха эрэ. Оттон ити сылын аайы ити күһүн ыытыллар бу Москватааҕы, аан дойдутааҕы бу кинигэ быыстапката диэн ыытыллар. Ол онно ол национальнай бириэмийэ олохтонор. Ол онно биһиги кэккэ кинигэлэрбит бу туох бу «Человек с книгой» диэн бу кинигэни тутан иһэр киһи манна статуэткалаах ити үрүҥ премияларга премияҕа лауреат буолан турабыт. Уоннаттан бу туох тугусунан бу кинигэ таһаарыытын эйгэтигэр ити бу холобура Россия кинигэ таһаарааччыларын ассоциацията сылына ыытар конкурсугар эмиэ биһи бастыҥ кинигэ диэҥҥэ хаста эмэ элбэхтэ бэлиэтэннибит. Ити курдук Аҕыннахха элбэх. Аҕыннахха элбэх. Урукку түөр буоллаҕына биһи 15 сыллаахха аан маҥнай ол туох Ньургун Боотур кинигэбит ити тылбааһа таххан ол ментальнай бэлиэтэммиттээх эбит буоллаҕына ол үйэ чиэппэрэ ааспытын кэнниттэн биһиги кэнники итинник дойду бастыҥ выставкалары бэлиэтэнэр кинигэлэрдээх буолбут. Оттон итиннэ биллэн турар туох сүрүн үтүө өҥө биһиги туохпутугар буолар, ааҕааччыларбытыгар, сахабыт дьонугар сирин дьонугар сэргэтигэр буолар. Эһи кылааккыт эмиэ баар буолла дии. Саха сирэ хаамай ааҕар регион диэн ааппытыгар бичик кыһата айар үлэтэ баар буолла. Биһи буоллаатын миссиябыт быһыытынан де государство өйөбүлүнэн маннай бу биһи бастакы халаяччыларбыт тэрийбит кинигэлэрин кыһата хайаан даҕаны норуоппут наадыйыытын дьоммут-сэргэбит наадыйыытын толоруохтаах биһи национальнай уратыбытын көрдөрөр култуурабытын, литературабытын бу саха эрэ гиэнэ буолбакка, бу төрүт олохтоох норуот хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттарбыт игин литература сайдыытыгар ити сылын аайы быспакка кинигэ тахсар буолан билигин эбээн литературата диэн эбэҥки юкагир литературата диэн аан дойдуга биллэр Россияҕа биллэр көстүү буоллаҕа дии. Ол биирдиилээн кинигэнэн диэн буолбакка, чахчы хас элбэх уруйааччыларданан, элбэх итинник кинигэлэрдэнэн оннук көстүү баар буолла. Онон биһи тоҕо ити этэбит ити соторутааҕыта Ташкеҥҥа ити эмиэ выставка буолла, анда выставка. Онно ити Август Васильевич таах баран кыттан кэллилэр. Уонна кэлэн баран дьэ ол наһаа ыһылҕан кэпсээтилэр. Дойду дойдуттан наһаа атын эбит диэн. Холобура ити Туркменистаҥҥа эмиэ бу кэлин сылларга эмиэ кинилэр аан дойдутааҕы выставканы бэйэлэрэ өссө бырайыаһы төлөөн ол туох гостиница ороскуотун эмиэ төлөөн тураннар ыҥыраллар. Онно кини холобура Август этэр Мин дьэ бу Узбекистаҥҥа сылдьан өйдөөтүм диир. Тоҕо кинилэр итинник ороскуот бөҕө баран туран тэрийэллэрин диэн. Тоҕо диэтэххэ, ити төрүт уруккуттан олоҕурбут традиция, үгэс баара диэн наһаа улахан оруоллаах эбит диэн. Холобур, биһиэхэ күлүмнүүр дээх дэ ааспыт үйэ хаҥататтан бу бэчээти, хаһыаты, сурунаалы тэрийэннэр, бу литература айымньылара бэчээттэнэн барыыларын хааччыйаннар, Новгородоппыт ол шрип сахалыы алфавиты массовай алфавиты айаан ити курдук ол чотоҕу көлүөнэлэр олук ураннар биһиги саха дьоно бэчээт бэчээти литература буһуругунан айымньын наһаа ыаналыыр буола иитиллибит эбиппит диэн. Иннинэн баллаана биһи оҕо эрдэхпитинэ кырдьык өйдүүбүт дии. Холобура, Хотугу улус сурунаал 30 тыһыынчаҕа, отуттан тахса тыһыынчаҕа тиийэ сылдьыбыта. Оччотооҕу кинигэлэр 10-15, 20 тыһыынчаҕа тиийэ тиийэ тираһан таххаллар. Уонна барыта быдьаһык буолар этэ дии олох. Инньэ буолла биһиэхэ биһи ол холобура узбектергэ холоотоххо узбектарын холобура билигин сүүрбэччэ мөлүйүөн буолан эрэллэр буолла. Улахан элбэх сааннаах халыҥ былыргы туох культуралаах, дириҥ историялаах омуктар буолан баран, кинилэргэ ити ааҕыы өттүгэр олох мөлтөхтөр эбит. Ол да иһин ити аахпат, интэриэһиргээбэт буоланнар интеллектуальнай таһымнара улахан мөлтөх, мөлтүүр эбит диэн ити кэтээн көрүүлэрин кинилэр ити үллэһиннилэр. Онуоха онтох эбиги тоҕо ити саха ити киинэ эйгэтигэр буоллун, араас театрбыт буоллун, бары эйгэҕэ барытыгар саха ылыстаҕына ити ситиһиилэнэрэ, ити билиигэ-көрүүгэ тардыһымтыа туоҕу саҥаны билэргэ, саҥаны айарга дьулуһуута олох олоҥхо аҕаттан өбүгэлэрбит аҕаттан хааммытыгар баар хааҥҥа генетическ генетика таһымыгар баар буолан ити өттүгэр инник биһиги бу холобура дьаһаамай бастыҥ ааҕар регион буолар эбиппит диэн ол иһин ити этэбин биһиги ааҕааччыларбыт бу айымньыны уус-уран тылы хоһоону кэрэхсиир буоланнар уолталыыр буоланнар ити биһи литературабыт Россия биир бастыҥ литературатынан ааҕыллар классиктарга саҕаттан уонна оттон ити биһи кинигэлэрбит эмиэ ити туох дойду таһымыгар эмиэ бэлиэтэнэр биллэр-көстөр суолталанар кинигэлэр буоллулар диэн ити этэбин. Байкалс аны төнөн общественнай үлэҕэр кыратык эмиэ тохтоон ааһахха, холобура быйыл республика 100 сыла. Аны туран ити Семен Андреевич Новгородов аатын эһи сүгэҕит. Онон эн холобура ити саха чулуу дьонун биһи киэн туттар күлүмнүттэн хаҕалаан ити Семен Андреевич Новгородов онно даатын ити биһи улуу дьоммутун эһиги биллэн турар бичик айар үйэтитэн кэллигит уоннаттан итиннэ эн бэйэҥ эмиэ чопчу үлэлэстин холобура бу манна биһиннибитэр кэм кэрэһиттэрэ диэн тот ити бу кэнники кэм дьонун туһунан эмиэ суруйан тураҕын Максим Кирович Амосов аатын үйэтитүүгэ күүскэ үлэлэспитин Кыргызстаҥҥа Казахстаҥҥа вот ити үлэҕиттэн эмиэ кэпсии түспэккин уонна эн арба эмиэ туохха общественнай таһымҥа ити Азия дойдуларын кытта сибээскэ эмиэ үлэлэспитин ыччат эдэр интеллигенция түмсүүнэн ити туһунан эмиэ кылгастык ахтан ааһыахха эрэ. Ото биһиги ити көлүөнэбит туох маллаа дэ итиллэн тахыбыт эйгэтэ пионер, хомсомол хаҕаттан, октябренок хаҕаттан олоххо көхтөөх буоларгаттан биһи итиллибит дьон буоллаахпыт урукку иитинэн ол иһин буоллаҕына ити систиэмэ уларыйбытын да иһин иһин биир бу биһиги холобура оччотооҕу эдэр дьоннор толгону соллорга хайаан да тугу эрэ оҥоруохтаахпыт диэн республикабыт туһугар, дьоммут-сэргэбит туһугар диэн санаанан салайтаран ити эдэр интеллигенция түмсүүтэ диэн диэни Борис Павловы кытары оччолорго биллилээх суруналыыс, ол оччолортон ыла Егор Федотов, бу Август Егоров, Сергей Сергей Захаров, Эльвира Американова эгин дьэ итинник оччотооҕу ыччаттар түмсэн оннук түмсүү тэринэн турабыт. Уоннаттан билигин бэйэбит кыахпытынан үрдээх элбэх үлэни хамнаһы ыыппыппыт. Онтон билигин отто этиммин киэн туттуунан ахтаһаныыбын. Биһиги хаамай үчүгэй диэн оччотооҕуга бу биһиги республикалаахпыт, биһиги судаарыстыбаннастаахпыт диэн бу суверенитет сылларыгар киэн туттуубунуубут үрдээн онтугабытын үрдүктүк тутуохтаахпыт диэн санааттан бу муус устун сүүрбэ күнүгэр бу республика күнүн бэлиэтээһини бу Николай Алексеевич Лугинов, Раиса Терентьевна Аммосова өйөбүллэринэн литературнай музейга, Уинскай аатынан литературнай музейга 94 сылтан хаҕалаан дьэ кылын аайы наар бу республика күнүн бэлиэтээһини диэн тэрийэн хаҕалаабыппыт. Уонна ол ол тэрээһиннэрбитигэр Вячеслав Егорович Алексеев, Михаил Спиридонович Иванов Багдарин Хүлбэ, Ульяна Винокурова курдук Дьоннорбутун Саха омук лидердэрэ лидердэрэн ыҥыраммыт тылларын өстөн истээн Исаак Николаевич Жирков кыттар этэ. Ол тэрээһиннэрбитигэр биһиги де бу бу Иван Иванович Шамаев Шамаев Иванович отонну Николай Дмитриевич Кириллин кинилэр эмиэ кыттыһар буолбуттара. Ааманныгытын ол эдэрин тириэнси диэн аҕалаабыта. Уонна онно биһиги оттон бу Аммосов курдук, Ойуунскай курдук, Барахов курдук дьоннорбут күлүмнүүр Алтан Сарын, Илья Егорович Винокуров курдук дьоннорбут ааттара үйэтийиэхтээх. Бу киин куоракка кинилэр киин уулуссаларга ааттар иҥэриллиэхтээх, өйдөбүнньүктэр туруохтаахтар диэммит көҕүлээһини хаалаабыппыт. Онно ити Михаил Ефимович туттан бу бэлиэ сааһынан сибээстээн этиэм этэ. Кини хаамай халааччы быһыытынан уратыта алларааттан общественность туруорсуутун сөптөөх сиэрдээх туруорсууну олоххо наһаа киллэрэр эбит. Ол оччотооҕу ити ылынар диэ. Ылынар эбит, оннук оҕо да дьаһал биэрэн инник олоххо киллэттэрэр эбит. Ол иһин онно кэккэ элбэх этиилэр киирбиттэрэ. Холобура, Максим Кирович Мусабатна Государственный бириэмийэ баар буолуохтаах диэн ол оннук оҥоһуллубута. Онтон кэнникити өйдөбүнньүктэрин туруулара. Дьэ ити кини сүрдээх элбэх боппуруоска итинник куруутун дьоҥҥо-сэргэҕэ суолталаах, республикаҕа суолталаах боппуруостары барытын олоххо киллэрэр эбит. Уонна оччотооҕу эмиэ кириитикэлээһин диэн аһары түһэн мээнэ туох тосту туора тыллаһыы, үөҕүү, хомуруйуу да ханна барый? Араас баар Араас баар этэ. Угун ама кини оннук кэҥин олоххо аһыллыбат. Тоҕо диэтэххэ билэтэргэ ыла үтүрэр харабаан алга айанныыр диэбит курдук итинник улахан дьыалалары оҥордоо дии. Ол да карадииппакка онно күүһүн тугун Ол үлэтэ билигин даҕаны тыыннаах диэххэ дии. Халҕанар. Иннинэн баллааны кини туох да ити олук уурбут, акылаат уурбут туга дьыалата үрдээх элбэх. Уонна инникитин даҕаны ол биһи норуоппут республикабытыгар туһалыы туруохтара ол. Онон ити биир кини түһүдүтэ ол онуоха буолар эбит. Сөп, олус бэккэттиҥ. Аны Валентин Николаевич айар үлэҕэр ити баарын этин аһарбыппыт тылбаас үлэтин хаҕалаабытын уонна оттон эн бэйэн публицист быһыытынан чинчийээччи быһыытынан эмиэ билиниини ылан тураҕын ити Максим Кирович Аммосовы холобура үс түүр дойдуларын общественнай, государственнай, политическай лидердэрэ диэн ити кинигэ таһаарсыыга эн үлэлэспитин эн ити идеяҥ быһылааҕа дии. Оттон Платон Алексеевич Слепцову кытары биһиги итинник бу Максим Кирович Аммосовпыт биһи республикабытыгар эрэ буолбатах, бу Казахстаҥҥа да, Кыргызстаҥҥа да улахан суолталаах киһи, оны итэриһин ыламмакка сылдьар диэн санаанан ити кинигэни оҥорбуппут. Онно ол кини кинигэ Платон Алексеевич хайаан да Александр Николаевич Жирков кыттыан наада диэн онно эмиэ кини кыттыһыннаран турар. Инньэ гынан баллааны ол онтон хаҕалаан ити кырдьык бу кырдьыгынан эттэхэ холобура Кыргызстаҥҥа ол сылларга мин биирдэ китэ бара сылдьаммын билбитим туох эбит эмиэ кинилэр били хаҥа сувереннай дойду буоланнар хайааннар игин дьэ били олохтооҕумсуйуу өттөҥүн эмиэ баар эбит этэ уонна уруккуттан да буолу холобура биһи Максим Кировичпитин бу манныгы Кыргызстан союзнай республика буолар манныгы республика салайааччыта кини диэн диэни кинилэр тумна сатыыллар эбит эбит этэ халайар үлэһиттэр иннинэн былаана холобура бу Кыргызстан историятын кинигэтигэр Осмонов диэн холобура ааптар кинигэтигэр мин сөҕөн турабын онно ол сүрдээх сүүрбэ биэс сүүрбэ алта бэчээтинэй лиистээх халыҥ баа үлэҕэ Аммосов аата алҕаска курдук диэбиккэ дылы биир-икки эрэһиргэ кыбыллан ааһар. Инньэнэн буоллаан ити бу кэнники сылларга ити биһи аҕалааһыммытыттан ыла бу Александр Николаевич Жирков бу Муса Баатыр бу чахчы Кыргызстаҥҥа туох бу мэҥэ өйдөбүнньүк тураан уонна бары өттүнэн улахан далааһыннаах бэлиэтээһиннэр ыытылланнар, кинигэлэр тахханнар бу хайаан да мэлдьэһиллибэт курдук гына ити үйэтийиитигэр ити улахан үлэни ыытта. Уоннаттан биллэн турар биһиги Илья Егорович Винокуров бу Егор Егорович Алексеев тугуттан хаҕаламмыт биһиги ити Аманна Полярнай звезда журналга бу таһаарбыт статьятыттан ордук билэн көрөн сөҕөн бу биһи хаарын бэйэлээх киһибит бу үрдээх улахан норуотугар өлбөт-сүппэт өҥөлөөх киһибит аата умнулла сылдьар эбит диэммит эмиэ ити 95 сыллаахха быһалаата биһиги ити 100 сыллаах юбилейин иннигэр ол республика күнүгэр эмиэ республика салалтатыгар урук турабыт бу маннык Намнааҕы учуутал педучилище уонна кини аата бэриллиэхтээх уонна бу Дьокуускай куоракка өйдөбүнньүк иһин туруохтаах диэн. Дьэ ол ол ити сыыйа онтон хаҕаланан ити олоххо киирэн юбилей ааманнай ыытыллан ити Илья Егорович аата ити норуотугар төннүүтүгэр оттон өҥөлөөхпүт диэххэ наада. Онно бу бу кинигэҕэ эмиэ киирбиттэрэ. Бу ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн ити үс чаастаах ити хомуурунньуктар мин оҥорбутум. Ол онно буоллаҕына оттон ити сэрии сылларын саҕана бу оччотооҕу нолуок бэлиитикэтэ, оччотооҕу оттон бу наһаа күүһүнэн туран холкуостааһын ходула уонна ити Владимир Пестерев биһи биллилээх историкпыт суруйар дии холобура туохха хаха эриттэн түөдэн биэс биэһон тыынча кэриҥэ ат сылгы хомуллан пуруҥҥа уонна үлэ пуруонугар барбыт. Инньэ оччотооҕу холкуостарга оҕустарын эрэ кытары хаалаллар. Ат көлө диэн хуоҕун кэриэтэ. Инньэ гынан балаана ити барыта араас инник түгэннэр холбоһоннор уонна олус улахан бу имири хомуйуу дьону ыытыллан үрдэ ыарахан балаһыанньа үөскээн аны оччотооҕу кэлии халалта олорор. Ол туһунан Егор Егорович Алексеев элбэхтэ суруйан турар. Инньэнэн балаана оччотооҕу кэмҥэ бу уонунан тыһыынча дьон сут сут-кураан бу ыарыы-сүтүү итэбиититтэн олохтон сүтэн тураллар. Ол иһин ити ол биллэн турар урукку кэмҥэ ити кэмҥэ тумнуллар тема этэ буоллаа Оннук Инньэ гынан бардаҕына кырдьаҕас көлүөнэлэр баалларына дьон сэргэ билиэхтээх уонна ол биһиги дьоннорбут кыайыы туһугар туох да олох баарданы хуохтаны үлэлии сылдьар бастыҥ дьоннорун ыытан баран бу өлбүт сүппүт дьоннорбут кэриэстэрэ баар буолуохтаах диэн санаанан салайтаран ити бу дьоннор ахтыыларын, архыып докумуоннарын, дьэ араас ити иннэ сыһыаннаах ити биһи Дмитрий Кустуров курдук экономист ким Назар Харлампьевич Дьяконов иһин ыстатыйаларын мин түмэн итин таһаартаан турабын. Бу оннук бу инникитин үөрэтэр дьоҥҥо, чинчийэр дьоҥҥо наадалаах. Аны туран бу көлүөнэ ситимэ быстыбатын, үгэс салҕанарын туһугар диэн манна буллаайан тоҕуону сыллар Тоҕуон сылларга ахтыылар үтэйэн эппитин курдук мин общественный үлэҕэ биһи бииргэ тони саха мукхаҥаттан аҕаттан ити хаҕалаан үлэлэһэн турабыт. Ол иһин баллааны оччотооҕу кэм бу общественный хамсааһын, общественный ыйхана туга остуоруйата эмиэ маннык сурукка-бичиккэ түһэн хааллын диэн ити мин бэйэм оччотооҕу публицистическай суруйууларбын даҕаны уонна ити арааһынай иһитиннэриилэри оччотооҕу кэми көрдөрөр түгэннэри уонна докумуоннары мунньан бу маннык ити хомуурунньук кинигэ оҥорон таһааран турабын. Эмиэ ити историктар буоллун, социологтар буоллун, ити политологтар буоллун ити үөрэтэллэригэр уонна бу инникитин арааһынай түгэннэр эмиэ үүнэллэр, инникитин да хайдах буолуо биллибэт. Ол онно саҥа көлүөнэ эмиэ бу уруккулар хайдах Бу дьаһаммыттар эбитий, хайдах туох толкуй баар эбитий, хайдах үллээбитэ хамнаабыттар эбит диэн, туох эмитэ туһа буолаарай диэн санааттан ити итинник кинигэни ити оҥорбутум. Борис Николаевич, аны ити тылбаас туһунан ахтан ааспыппыт кэпсэтиибит саҕаланыытыгар холобура Николай Сундиктан, Валентин Распутинтан саҕалыыгын түүлэҕин уонна тон Чингиз Айтматовы тылбаастаатаҕын дии Владимир Солоухины ити биһи эмиэ улуу суруйааччылар итинтэн эмиэ ахтан ааспаккын хайдах уустук этэй диэххэ тылбаас үлэтэ. Оттон тылбаас ити мин Распутин диэн диэн сыыһа эппиппин Николай Солоухин Владимир Владимир Солоухин кэпсээнин. Онуттан кыдьык тылбаас интэриэһинэйэ диэн били туох буоллаа дии омук-омук тыла уратылаах буоллаа дии. Ону буоллаҕына биһиги сахабыт тыла төһө баай эбитий, төһө этигэн эбитий, төһө бу атын омуктар өйдөбүллэрин хатаан биэриэххэ сөп эбитий диэн ити ол сыллартан ити журналга үлэлиир сылларбыттан миэхэ интэриэс интэриэһинэй баҕайы буолбута. Кэрэхсэбиллээх баҕайы этэ. Инньэнэн буолла ити сөбүлээн туран онтон итинник кэмиттэн кэмигэр ол холобура казах уруйааччыларыттан дуу бэйэбит били уруулуу омуктарбыт тылларыгар тыллартан ээ айымньылартан тылбаастыыр эмиэ интэриэһинэй буоллаа дии. Инньэнэн буоллаҕына ол ити кинигэ кыһата үлэлии сылларбытыгар казах литературатын күннэригин тэриллэр этилэр дии. Ол онно эмиэ туох хомурунньук тахан турар. Ол онно мин эмиэ ити казах, уйгур суруйааччыларын айымньыларын кэпсээннэрин тылбаастаан хаҕалаан бараммын ити умсугуйан ити быыска арыкка итинник тылбааһынан сөбүлээн туран дьарыктанар буолбутум. Онто ити кэнники арыычча били эттээх айымньыларга ити хайдах буолар эбитий диэммин ити Чингиз Айтматов ити Тополёв мой красной косынки диэн биллэр сэһэнин тылбаастаан турабын. Оннуттан дьоннор иһин олунар курдуктар. Уонна бу ити Владислав Авдеев диэн биһиги туох биллэр нуучча олохтоох нуучча суруйааччыбыт баар этэ. Кини ити историческай айымньытын бу Омоҕой уонна Эллэй диэн ааттааммыт эмиэ тылбаастаан турабын. Уонна бу биллилээх суруналыыс Виктория Гавшева ити ким Карина туһунан муунан эрэйи көрбүт оҕо туһунан сэһэн суруйан турар. Биһиги кинигэбит кыатын хакааһынан уолуна эмиэ бу хахалыы тылбаастаан ити хахалыы аҥардыбытым. Уоннаттан ити биһиги биир дойдулаахпыт Андрей Геласимов билигин Россия биир биллэр бу уонна кэккэ атын дойдуларга биллэр айымньылардаах суруйааччыта буолар. Ол онно кини Заждаҥын диэн ити сэһэннэрин биллэр сэһэннэрин биһиги Арчылан курдук, ким Данил Макеев курдук ити суруйааччыларбыт тылбаастаталаабыттара. Хомуурунньук таһаар Хомуурунньук биһи оҥорон таһааран турабыт. Ол онно эмиэ мин кини биир кэпсээнин ити тылбаастаан турабын. Сардаана Исеск диэн кэпсээнин ити туох онно мин сэҥээрбитим диэн туох эбит туох Испанияҕа ити каталонецтар диэн бэйэлэрин туспа омугунан ааҕынар ити омуктар баалларын бааллар олор буоллаҕына национальнай үҥкүүлэрэ оһуохайга майгынныыр Сардаана диэн ааттанар эбит. Иннинэн ол онно ол онно олоҕуран тиги Геласимов бу Сардаана диэн саха кыыһа онтон бараһытын түбэспит түгэнин ирдээн тириэни кэпсээнин ол сахалыы хаҥардан тылбаастаан турабын. Онтон биллэн турар тылбаас үрдээҕин тириэһинэй угунамматын ити бириэмэ тиийбэт бэйэм баҕам эбитэ буолла төһө баҕарар тылбаасынан дьарыктаныахпын баҕарабын. Онтон инникитин көстөн иһии буоллаа дии. Ата ити туох буоллаа дии эмиэ кырдьык кинигэ кыһата үлэлии диэн тэҥҥэ итинник уустуга биллэр. Антон холобура эн хайдах талаҕыный бу кинигэни хахалыы хаҥардыахха диэн бу айымньыны? Оттон бэйэн интириэһиргээн ааҕан баран киһи бэйэтин интириэһиргиирин били. дьоҥҥо-сэргэҕэ дьон-сэргэ ылынарын курдук тириэрдэрэ ордук буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына биллэн турар ол оннук оннугу талан бэйэм сөбүлээбиппин хайда миигин таарыйарын сэҥээрдэри уонна ити тылбаастыы сатыыбын. Сөп. Онтон инники былааннарын бу айар үлэҕэр туох оттон кэпсиэххин сөп дуу, этиэххин? Оттон ити кэм кэрэһиттэрэ диэн кинигэ холобура ханнык баарар кэм бэйэтэ туһунан геройдардаах. Ол онно буолла биһиги билиҥҥи кэмҥэ биллэр дьоннорбут бу бэчээккэ элбэхтэ оһороллор, радио, телевидение элбэхтэ көстөр, тахсар дьоннорбут элбэхтэр. Ол гынан баран бу бэйэлэрэ туох үрдэ улахан үлэни ыытар эрээри көстөбүллээх атаабат дьоннор эмиэ элбэхтэр. Холобура, бу кинигэ мин бу эколог Иван Бурцев туһунан биһиги вот сүрдээх элбэх бу Михаил Ефимович туһунан даҕаны бу кырдьыктаах дьоҥҥо сэргэҕэ бу кини тыа сиригэр Саха сирин экономиката улахан туох үлэни оҥорбутун тириэрдэр холобур экономист Василий Дарбасов диэн үтүөкэн киһи баар этэ уруйааччы ол кини туһунан уонна бу биһиги аҕыйах хонуктааҕыта бу эрэ күннэргэ бу 75 сааһын көрсүбүт бэлиэтээбит Тааттаҕа олорор биһи Кума Чашкин диэн ытык киһибит уола Михаил Фомич Чашкин туох да бу күн хас эмэ үйэ аҥарын кыайбат эрэ кэм устата үрдээх элбэх дьону эмтээн кини олоххо эрэли үөскэтэн кини чөл олоҕу төнүннэрэн турар. Ол иһин кини туһунан уоннаттан биһиги Егор Жирков диэн ити үрдээх политик уһулуччулаах киһилээхпит кини өйүн санаатын дьоҥҥо бу билиҥҥи уустук кэмҥэ тугу сүбэлиирий диэн ити дьоҥҥо эһэргэҕэ кини тылын өһөн тириэрдэр гына уонна биһиги промышленноска саха ылсан үлэлиир кыахтаах диэн олох дьиҥ дьыаланан дакаастаабыт бу Матвей Евсеев диэн үрдээх талааннаах, дьоҕурдаах, күүстээх санаалаах киһилээхпит. Уонна биһиги улахан суруйааччыларбыт улахан көмөнү оҥорбут, литературабыты поддержкалаабыт, бу хотугу улуустарга үрдээх улахан көмөнү оҥорор меценат киһибит туһунан эмиэ дьон-сэргэ эмиэ сорох билбэт түгэннэрин бу биллиннэр диэмин эмиэ кини туһунан сырдатаммын ити ити очеркалар буолла дии оннук очеркалар уонна тыбысы кинилэр тустанан билиһиннэрэ ис хоһоонноох итинник тэмин ол сүрүннээн ити уус-уран айымньынан буолбакка били туох курдук бу бүгүҥҥү күммүт эмиэ история буолар тоҕуон устуларбыт хайыы история буоллулар ол иһин буоллаан ити били суруллубут суоруллубат диэбит курдук ол кэмҥэ кимнээх күүскэ үлэлээбиттэр хамнаабыттарай ол кэмҥэ ханнык сытыы боппуруостар бу саха омугун иннигэр саха сирин норуоттарын иннигэр турбуттарай диэн уонна күн бүгүнүөр диэри актуальнайдарый диэн итинник туох боппуруостары боппуруостарга тугу эрэ сырдатар курдук тугу эрэ ол чуосаны кэм туоһулара диэн курдук нучалыы свидетели эпохи диэбит курдук дьоннор олохторун үлэлэрин мин ити рукавичка түһэрэ сатаатым. Ол үлэҕин салгыыгын. То билигин онно этэр кыаҕым пока суох. Ол гынан баран аны туран Айар дьон наһаа былааннарын кэпсээччилэрэ Онно көрдүгүт. Оннуттан уус-уран эмнигэ дьигинэн үрдээн баҕатыйабын. Ол гынан баран онно эмиэ бириэмэ наада уонна туох бэйэм эмиэ хайдах эрэ хайдах эрэ туох курдук Күүтэбит оччоҕуна диэххэ. Курье дьоннорбут элбэхтэр, онон ол онтон эмиэ ол ордо сатаабыт курдук эмиэ туох хуруйар бэйэм туспа туспа туохтаах көрүүлээх буочардаах. Валерий Николаевич оччоҕуна түмүккэ маннык диэн ыйытыахха. Ити биһи эн тылга, литератураҕа, публицистикаҕа барытыгар оттон тэҥҥэ үлэлии сылдьаҕын, кинигэ кыһатыгар. общественнай үлэҕэ дьону долгутар тыл, саха тылын билиҥҥи туруга, инники кэскилэ. Эн санааҕар төһө хайдаҕый турукпут уонна инники кэскилбит тыл чааһыгар? Оттон биһиги глобализация үйэтигэр олоробут. Иннинэн булар биһигиннээр буолуох халыҥ элбэх сааннаах омуктарга ити боппуруос наһаа ытыытык турар. Олору казахтарга ити биһиги оҕонус сигин сыллар бүтүүлэриттэн игин эмиэ тан иһин биирдэмэтэ бара сылдьан эбэтэр онну манна көрсөн игин кинилэргэ оннооҕор эмиэ ол сылларга бу бэйэтэрээбит тылларын сүтэрии курдук проблема элбэх күүскэ турар этэ. Онтон билигин буоллаҕына бу туох биһиги бу интернет баатын араас технология сүрдээх күүскэ киирэн оҕолор ыччаттар барыта ютубка охтон холобура ити туох компьютернай оонньууларга охтон бэйэлэрэ да омук тылыгар билбэттэринэн атын омук тылын эйгэтигэр эйгэтин ордук чугастык ылынар буола үөскээн тоннук кинилэр бириэмэлэрэ кэмнэрэ оннук буоллаа дэ уонна инньэ гынан буоллаҕына билигин уонна саха тылын туттуллар эйгэтэ аччаан иһэр ити этэрбит курдук күрэстэһэр кыах кыахпыт эмиэ сүрдээх уустук. Ол иһинтэн билигин ити республика үрдүнэн сүрдээх үлэ ыытыллар. Улахан энтузиастар да бааллар, бу Ойуур Байбал курдук хас эмэ бу уонунан сылларга бу тыл саха тыла художественнай тыл буола бу быһыытынан чахчы бу күүһүн кыаҕын үлэлииригэр бу кыһамньытын өйүн-санаатын барытын ууран үлэлии сылдьар Римма Романовна Жиркова курдук дьоннор дапсыны этэ да барбаппыт биһиги ити улуу дьоннорбутун саха тылын эмчитэ диэн ааттыыр дьоннорбутун. Ононтон билигин наһаа тыл кырдьык оннооҕор тыа иһигэр ити ол дьэ төлөпүөн ити ютуб интернет компьютер ту күрэстэһиитигэр оҕолорбут олох бу туох диэн кыраларыттан атын омук тылынан аҥарар буолан эрэллэр, бэйэлэрин тылларын туттубат буолан эрэллэр диэн улахан долгуйуу улахан. Онон булата биһи бука бары хас биирдии дьиэ кэргэнтэн аҕалаан бука бары кыһаллан итиннэ улахан бу кимнээх эрэ учуонайдар да кимнээх туһааннаах дьоннор да дьокутааттар да эрэ дьарыктаныахтаах дьыалаларын курдук көрбөккө хас биирдии эһээ эбээ төрөппүт диэбиккэ дылы бука бары кыһалыннахпытына ити тылбытын өрүһүйэр кыах баар буолла. Онон итинтэн биһи наһаа долгуйабыт. Ол да иһин оттон бу холобура кинигэ кыһата итиннэ оҕо бу төрөөбүт тылын эмиэ билэригэр үрдээх чопчу ыаллаах үлэ хамнас ыытабыт. Ол гынан баран итиннэ дьон сэргэ бүтүннүү туруннаҕына общественность барыта күүһүн холбоотоҕуна оччотугар эрэ биһити тылбытын өрүһүйэр кыахтаахпыт диэн ити үрдээх өтүү уустук боппуруос диэн дьон барыта даҕаны өйдөөн эрэр дии саныыбын. Сөп, иннука ити дьон өйдөөн, итиннэ оттон түмсэн бары үлэлиэххэйин диэн буоллаҕа дии. Чэ, Валерий Николаевич, бу сэргэх кэпсэтиһин эйиэхэ улахан махтал. Оттон мин санаабар биһиэттэн таарыйыахтаах боппуруостарын үксүн таарыйдыбыт. Ол да буоллар элбэх боппуруоһу иһин тиийбэккэ да хаалбыппыт буолуо кэпсэппэккэ. Онон инникитин баҕар эмиэ көрсүөхпүт. Онон эйиэхэ айар үлэҕэр ситиһиилэри, Уонна биллэн турар кинигэ кыһата айар өссө даҕаны салгыы чэчирии сайда турдун диэн. Махтал, махтал эйиэхэ бу дьоҥҥо-сэргэҕэ санааны үллэстэр кыаҕы биэрбиккэр.